Syalom. Selamat hari Minggu ma di hita saluhutna. Andorang so tapungka ibadatta di manogot on, asa taparade ma rohanta, martangiang na hohom ma hita di bagasan rohanta be, martangiang ma hita. Amen. Masuk ma barisan prosesi, marende ma hita sian Buku Ende nomor 9, ayat 1 sahat ro di ayat 3, di ayat patoluhon, rap jongjong ma hita. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Nunga tibu hian diida rohangku Jahowa, ninna Ibana do. Haholongan salelenglelengna hubahen mangkaholongi ho, dibahen i hutaiti ho marhitehite denggan basa. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, pargogo na so hatudosan, na so marmula, na so marujung, diparbaga Ho do marhitehite Anakmu Tuhan Jesus Kristus lehononmu hasesaan ni dosa, hatigoran dohot hangoluan saleleng ni lelengna di hami. Asi ma roham, lehon ma i di hami. Sai sungguli jala togutogu rohanami marhitehite Tondim. Asa hulului hami pangurupion sian Ho, molo ro pangunjunan tu hami, sai pahot ma rohanami. Asa tung porsea hami di hatam dohot di bagabagam. Asa jumpang hami hasonangan saleleng ni lelengna marhitehite Anakmu, Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 650. Tangihon hamu ma patik ni Debata, i ma sian Patik Palimahon dohot lapatanna. Ingkon pasangaponmu do natorasmu asa martua ho, jala leleng mangolu di tano na dilehon ni Jahowa Debatam di ho. On do lapatanna i. Ingkon dihabiari rohanta Debata, jala ingkon holong rohanta di Ibana, asa unang lea rohanta mida natorasta, dohot mida angka rajanta, ro di angka natuatua, ndang jadi paroonta rimasnasida, ingkon pantun do hita, jala ingkon holong rohanta tu nasida, sioloan do nasida, jala sisubuton do rohana. I do sahatna, antong rap mangido gogo ma hita sian Tuhan Debata. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Marende ma hita sian Buku Ende 683. Tatopoti ma dosanta na godang i tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, pargogo na so hatudosan, parasi roha na sumurung, Ama ni Tuhan Jesus Kristus sipangoluna hami. Hami halak pardosa na dangol on, ro tu jolo ni habangsa habadiaon, manopoti jala mangagungkon dosanami. Mansai jotjot huarsahi hami Ho, marhitehite pingkiran dohot hata, dohot pambahenannami na roa i. Ndang huhaholongi hami Ho sian nasa rohanami, dohot nasa ateatenami, dohot nasa tondinami, dohot nasa gogonami. Ndang dongannami, ndang doshon dirinami hubahen hami. Dibahen i, tama rimasanmu, jala uhumanmu hami, tu hamatean saleleng ni lelengna i. Alai na maporus ma hami nuaeng tu asi roham. Mangido sian nasa rohanami hasesaan ni dosanami saluhutna. Sai urupi ma hami paubaon rohanami. Ala ni Tuhan Jesus Kristus, Anak haholongan ni roham, sipangolu hami dohot ala ni goarmu na badia i. Ale Tuhan, sai asi ma roham di hami, halak na dangol on. Amin. Bagabaga taringot tu hasesaan ni dosa. Satongkin do hutadingkon Ho, alai papungupunguonhu ma Ho, muse marhitehite angka asi ni roha godang. Tagan di parpiar ni murukhu, hutabunihon bogingku satongkin maradophon Ho, alai marhitehite denggan basa salelenglelengna asianhu do Ho, ninna Jahowa sipangalu ho. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amin. Marende ma hita sian Buku Ende 125. Tangihon hamu ma hata ni Debata turpuk epistel di Minggu paopathon dung Trinitatis on, i ma na tarsurat sian 4 Musa bindu 14, ayat 11 sahat ro di ayat 19, tajaha ma marsingkat soring. Dung i ninna Jahowa ma tu si Musa, sadia leleng on insahan ni bangso on ahu. Jadi, jala sadia leleng nai na ndang olo nasida porsea di ahu, binahen i sude tanda angka na hubahen di tongatongana. Toruonku nama nasida marhite sian begu antuk, jala redemhononku nasida, jala bahenonku ho gabe bangso na balga, jala na gumogo sian nasida. Dung i ninna si Musa ma tu Jahowa: Begeon ni halak Misir ma barita i, ai nunga ditogihon Ho bangsa on ruar sian tongatonga nasida marhitehite hagogoonmu. Paboaon nasida huhut hata i tu halak isi ni tano on, angka naung umbegesa tutu Ho, ale Jahowa, di tongatonga ni bangso on, nunga pola adong bohi be Ho, ale Jahowa, diida, jala ombunmu marsijongjong di atas nasida, jala Ho mardalan di jolo nasida, marhite sian ombun na marsijongjong ia arian, jala marhitehite api na marsijongjong ia borngin. Tung suro bunuonmu nuaeng bangso on songon sahalak, jadi dohonon ni bangso parbegu, angka naung umbege baritami ma songon on. Alana so tuk gogo ni Jahowa manogihon bangso on tu bagasan luat naung nitimuhon tu nasida, umbahen dipotongi nasida di bagasan hangoluan. Nuaeng pe, sai marmulia ma gogo ni Tuhan i, songon naung didok ni hatam, ai nimmu do. Na lambas do roha ni Jahowa, jala parasi roha godang, na marmampuati do rohana mida hajahaton dohot pangalaosion, alai ndang loasonna malua sian uhum anggo halak parsala, sai na luluhonna do hajahaton ni amana tu angka anakna, ro di sundut patoluhon dohot paopathon. Antong sai marpamuati ma roham mida hajahaton ni bangsom, hombar tu hinagodang ni asi ni roham. Ala naung sapala marpamuati roham mida bangsom, olat ni Misir dope rasirasa nuaeng. I do sahatna, martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amin. Marende ma hita sian Buku Ende 656. Tahadidangkon ma haporseaonta i, songon na hinadidangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on. Rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so tudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tiboan ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Porbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta na tumaon na bernit di panguhuman ni si Pilatus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Porbadia, Jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot ni hasesaan dosa, dohot ni hata i na mandok, mulak mangolu sogot denggan na mate, dohot ni hangoluan na so ra suda. Amen. Tabege ma jolo kur seksi lansia, diuduti ma tingting. Syalom. Selamat hari Minggu ma di hita sude. Tabege ma tingting ni huriata di minggunta sadari on. Parjolo, goar ni minggunta sadari on i ma Minggu paopathon dung Trinitatis, dohot topik ibadah, holong mamboan las ni roha dohot apul-apul. Kasih yang menggembirakan dan menguatkan. Paduahon, partangiangan wijk. Partangiangan wijk i ma sian wijk Setiabudi na dipatupa di ari Jumat tanggal 3 Juli 2026, masuk pukul 18 WIB di Ruang Salomo. Na manjabui i ma keluarga Nyonya Sintua Pardede boru Sinurat. Tingting patoluhon, pelayanan keluarga muda. Pelayanan keluarga muda Sudirman na disingkat KMS, nunga be resmi dibentuk huriata dengan kegiatan pelayanan keluarga muda songon workshop keluarga, seminar parenting, pelatihan komunikasi pasutri, dohot panwok keluarga. Dengan kategori usia pernikahan i ma usia pernikahan 1 sahat tu 15 tahun usia pernikahan, jadi dipangido ma tu sude ruas na masuk kategori pernikahan 1 sahat tu 15 tahun usia pernikahan, asa ria ma mandohoti pelayanan KMS on, jala boi menghubungi Amang Sintua Lando Sinaga sebagai PIC KMS on. Paopathon, pesta gotilon na naeng dipamasa huriata. Pesta gotilon i ma di ari Minggu 2 Agustus 2026. Jadi di pesta gotilon holan sahali do dipatupa huriata parmingguon, i ma di kebaktian pagi, masuk ma pukul 8.30 WIB. Ibadah kebaktian kelas suang songon i ibadah kebaktian sore ditiadakan, alai digabung ma tu ibadah kebaktian pagi. Sehubungan pesta gotilon, dipatupa panitia do pesta gotilon, bazar makanan, penawaran lukisan, kupon door prize, gerakan cinta gereja berupa paket partisipasi jemaat untuk program gereja HKBP Sudirman Jakarta. Jadi, tabege ma satongkin panorangion taringot tu pesta gotilon melalui cuplikan video gotilon. Horas, amang inang, ompung dan kawan muda. Ada kabar seru buat kita semua. Pesta Gotilon HKBP Sudirman tahun 2026. Pesta Gotilon atau panen dikenal sebagai sebuah momen yang penuh syukur, kebersamaan, dan dukungan untuk pelayanan di gereja kita. Acara ini akan dilaksanakan pada hari Minggu, 2 Agustus. Jadi setelah ibadah pagi, kita jangan langsung pulang dulu, karena ada banyak kegiatan menarik yang sayang banget kalau dilewatkan. Gotilon skala ini punya beberapa kegiatan. Pertama, ada bazar makanan. Buat yang habis ibadah, biasanya mulai lapar. Nah, ini pas banget. Kita bisa menikmati berbagai pilihan makanan sambil ngobrol bersama jemaat. Selain itu, akan ada penjualan lukisan yang menarik. Siapa tahu, pulang bukan cuma bawa cerita, tapi juga barang pilihan yang memang sedang dicari. Bisa buat percantik rumah, koleksi pribadi, atau jadi hadiah untuk orang tersayang. Nah, yang nggak kalah penting, ada penjualan kupon gotilon, Rp15.000 per kupon. Dengan membeli kupon ini, kita bisa ikut mendukung pelayanan gereja, tapi sekaligus punya kesempatan mendapatkan door prize. Jadi dukungannya dapat, serunya juga dapat. Semua rangkaian ini adalah bagian dari gerakan Cinta Gerejaku. Gerakan ini mengajak kita semua untuk ambil bagian dalam mendukung program pelayanan gereja, mulai dari Dewan Koinonia, Marturia, sampai Diakonia. Untuk donasi, pembelian kupon, informasi lebih lanjut, silakan menghubungi Amang Sintua Sardion Silaban dengan nomor telepon yang tercantum pada layar. Yuk, kita hadir meramaikan dan mendukung Pesta Gotilon ini. Sampai bertemu. Horas. Tingting na mangihut, katekisasi sidi. Sebagai rangkaian kegiatan katekisasi sidi na dipatupa i ma ujian tulisan di ari Jumat, 3 Juli 2026, masuk ma pukul 8 WIB sahat tu pukul 10 di ruang Lewi. Paduahon, ujian lisan na didampingi natorasna, i ma di ari Sabtu, 4 Juli 2026, Masuk ma pukul 2 WIB di ruang Lewi. Patoluhon, gladi resik untuk sidi, i ma di ari Sabtu, 4 Juli 2026, masuk ma pukul 16 WIB. Na opathon, peneguhan sidi, i ma di ari Minggu 5 Juli 2026, dipatupa ma di ibadah Minggu pagi pukul 8.30. Palimahon, perjamuan kudus, i ma dipatupa selesai ibadah pagi 8.30 WIB. Tingting na mangihut, pandidion na badia. Dipatupa huriata do pandidion na badia di ari Minggu 5 Juli 2026. Di ibadah manogot pukul 8.30 WIB. Jadi dipangido ma tu sude natoras, molo adong na mandohoti ianakhonna manjalo pandidion na badia, asa mandohoti konseling, i ma di ari Jumat 3 Juli 2026 di ruang Salomo, masuk pukul 17 WIB. Tingting na mangihut, rapot evaluasi program dan anggaran HKBP Sudirman tahun 2025. Dipatupa huriata do di ari Sabtu 8 Agustus 2026, dipangido ma tu sude dewan manang seksi dohot pembangunan asa mambaen laporanna sesuai dengan program na ditotaphon di rapat huria. Laporan ditunggu paling lambat disampaikan tanggal 12 Juli 2026 tu sekretariat huriata. Dung i, rapot presentasi di sermon parhalado dijadwalhon ma Dewan Koinonia dohot Dewan Marturia, i ma di tanggal 15 Juli 2026, parartaon dohot keuangan di tanggal 22 Juli 2026, panitia pembangunan tanggal 29 Juli 2026. Tingting na mangihut, dipatupa sekolah minggu do sadari on kebaktian Padang di inganan Bumi Perkemahan Pramuka Cibubur dengan tema Iman Keluarga Bertumbuh Sesama Diberkati. Tingting na mangihut, parheheon remaja. Parheheon remaja HKBP Sudirman Jakarta naeng dipatupa di ari Minggu 12 Juli 2026, masuk pukul 8.30 WIB sebagai puncak parheheon remaja HKBP Sudirman dengan rangkaian kegiatan parheheon remaja boi ma tajaha di lembar tingtingta sadari on. Sai tingting on adong do sosialisasi sian seksi remaja. Tingting na mangihut, seksi parompuan, PPD Expo HKBP Sudirman 8 DKI Jakarta, naeng patupahon pameran UMKM dan kuliner, i ma di ari Jumat sahat tu Sabtu tanggal 24 sahat tanggal 25 Juli 2026, pukul 9 sahat tu pukul 18, inganan di Sopo Marpikir HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Dohot rangkaian kegiatan, acara lomba line dance, gerakan tortor modern, lomba mewarnai anak, Family Got Talent. Molo adong na naeng mandohoti acara on, boi ma mendaftar melalui ketua seksi parompuan huria manang SPH. Tingting na mangihut, seksi lansia sadari on dipatupa do kunjungan gerejawi tu HKBP Resort Tebet, i ma di pukul ibadah pukul 9 manogot on. Parhalado HKBP Sudirman naeng pasahathon mauliate ma tu ruas na pasahathon bunga altar dohot snack di mingguta sadari on. Tuhanta ma na mamasumasu nasida, i ma di an Wik Karet Tensin. Dung i, parhalado HKBP Sudirman pasahathon selamat ulang tahun ma di sude ruasta na marulang tahun sian tanggal 22 sahat tu tanggal 28 Juni. Sebagai hadiah, i ma firman Tuhan sian Mazmur 21 ayat 5. Hidup dimintanya daripadamu, engkau memberinya kepadanya, dan umur panjang untuk seterusnya dan selama-lamanya. Selamat ulang tahun ma tu sude ruasta na marulang tahun. Angka ruasta na marsahit, boi ma tajaha di lembar tingtingta sadari on, las taboan ma di tangiangta asa hatop mamalum nasida sian parsahiton nasida. Songon i ma tingting ni huriata di mingguta sadari on, angka tingting na so hujaha on, boi ma tajaha di lembar tingtingta. Tuhan Jesus ma na mamasumasu hita sasude. Horas. Tabege ma sosialisasi sian seksi remaja. Horas. Selamat hari Minggu di hita saluhutna. Na hupasangapi hami, amang uluannami Pandita Sobok Simanjuntak, amang Pandita Hercules Panjaitan, dohot inang Pandita Nurista boru Simanjuntak. Na hupasangapi hami, amang inang situanami, dohot sude ompung, amang inang, abang kaka, ruas ni huriata na huhaholongi. Parjolo hupatandahon ma diringku. Goarhu Raja Filbert Martua Hutagalung, anak ni Sintua Dokter Patar Hutagalung, dohot omakku i ma Dokter Nunu boru Sinaga. Dison jongjong ahu sebagai Ketua Parheheon Remaja HKBP Sudirman Jakarta taon 2026. Na naeng pasahathon sosialisasi sekaligus mangido dukungan sude jemaat asa sude kegiatan ni Parheheon Remaja boi mardalan dohot denggan jala margogo remaja ni HKBP Sudirman Jakarta. Asa boi diantusi sude hita tarlumobi remaja, hupasahat ma sosialisasi on marbahasa Indonesia. Amang inang, pada tahun 2026, remaja HKBP Sudirman Jakarta akan melaksanakan kegiatan Parheheon Remaja dengan tema Satu Keluarga, Satu Tuhan, dan Satu Iman. Dan subtema yang diambil dari Ulangan 6 ayat 4 sampai dengan ayat 9, yang mengingatkan kita bahwa keluarga adalah tempat pertama untuk menanamkan kasih, iman, dan pengenalan akan Tuhan kepada generasi selanjutnya. Melalui tema ini, kami berharap setiap keluarga semakin dipersatukan dalam kasih Tuhan, semakin setia beribadah bersama, dan semakin aktif membimbing anak-anak serta remaja untuk bertumbuh dalam iman yang benar. Adapun rangkaian kegiatan Parheheon Remaja HKBP Sudirman Jakarta tahun 2026 yang telah kami persiapkan sebagai berikut. Yang pertama, Remaja HKBP Sudirman Peduli Lingkungan yang sudah dilaksanakan pada tanggal 6 Juni 2026 di lingkungan HKBP Sudirman Jakarta. Dalam kegiatan ini, para remaja melakukan penanaman tanaman hijau dan membersihkan lingkungan gereja sebagai wujud kepedulian mereka terhadap ciptaan Tuhan, sekaligus melatih semangat gotong royong dan pelayanan. Lalu yang kedua, ada lomba keluarga membaca Bibel yang mulai dibuka dari tanggal 1 Juni sampai dengan tanggal 5 Juli 2026. Melalui kegiatan ini, kami mengajak setiap keluarga untuk meluangkan waktu membaca dan merenungkan firman Tuhan bersama. Kami ingin kegiatan ini dapat mempererat hubungan antar anggota keluarga, serta menumbuhkan kebiasaan untuk berkumpul bersama Tuhan di dalam rumah. Yang ketiga, kami sudah melaksanakan kegiatan keluarga bahagia dengan lancar pada hari Selasa, 16 Juni 2026 di Menara Doa Salomo, Depok. Kegiatan ini berisi ibadah, doa pribadi, lalu ada sesi konseling yang diisi oleh pembicara Gloria Siagian, Magister Psikologi. Dilanjutkan permainan kebersamaan dan berbagai aktivitas rohani yang bertujuan untuk memperkuat iman serta memperkuat hubungan di antara remaja. Sebagai puncak dari semua rangkaian kegiatan tersebut, pada hari Minggu 12 Juli tahun 2026 yang akan datang, akan dilaksanakan pesta puncak Parheheon Remaja HKBP Sudirman Jakarta tahun 2026. Dalam kegiatan puncak ini, remaja akan mempersembahkan berbagai talenta yang telah Tuhan berikan dengan martumba, persembahan vokal grup, dan koor remaja. Karena itu, kami mengajak ompung, amang, inang, abang, kakak, serta jemaat sekalian untuk ikut mengundang anak, cucu, saudara, maupun teman-teman seusia remaja untuk dapat hadir dalam acara puncak parheheon ini. Kiranya melalui kegiatan ini, semakin banyak generasi muda yang semakin bertumbuh bersama dalam persekutuan remaja di gereja. Selanjutnya, setelah selesai ibadah nanti, kami dari Remaja HKBP Sudirman Jakarta akan mengadakan penggalangan dana di halaman gereja dengan menyanyikan lagu-lagu pujian yang diiringi alat musik Batak. Oleh karena itu, kiranya opung, amang, inang, dan seluruh jemaat yang kami kasihi berkenan memberikan dukungan dan bantuan sesuai kerelaan hati masing-masing. Dukungan yang diberikan akan sangat berarti bagi kelancaran seluruh kegiatan parheheon remaja tahun 2026 ini. Sebelum mengakhiri sosialisasi ini, kami mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada seluruh orang tua kami, amang dan inang yang selalu mendukung, mendoakan, membimbing, dan mempercayai kami untuk terus tumbuh dalam pelayanan di gereja. Na parpudi, mauliate ma di hita saluhutna na dohot mendukung kegiatan parheheon remaja, tarlumobi tu Tuhan na mangalehon pangaramotion dohot gogo tu hami. Sai Tuhanta ma na mangaramoti hita saluhutna. Horas. Tabege ma koor punguan Hosana. Marende ma hita sian Buku Ende 658, huhut papungu pelean 1A 1B. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Dorang so jinahahon jamita on, songon na las rohangku mambege remaja nangkin bah. Nga i dia si, sampe tak dokter ibana muse songon bapakna. Alai hupikir do i torus son nangkin marhata Batak. Itu satu yang membuat saya senang. Na paduahon, tadukung ma ate. Ada satu lagi, na mardomu tu sikola minggu angka amang inang, sebelum khotbah inilah saya, bagus saya buat seperti arahan. Na mardomu tu sikola minggu remaja naposo bulung, marilah kita amang inang memberi perhatian yang serius. Las sian roha. Pareon-pareon ni sikola minggunta, semua punya ada makna-makna tersendiri terus. Na taon i ibaen onan sikola minggu. Semua diajar mereka memahami kita, termasuk sebagai Batak juga. Kegiatan-kegiatannya bagus. Taparrohahon ma angka anakhonta i. Hanya satu mau saya bilang untuk remaja tadi, yang berhubungan dengan ibadah minggu, harus selalu dikonsultasikan dengan pendeta, ya. Ya, molo ibadah minggu songon on, konsultasihon ma. Karena ada yang bisa masuk dalam ibadah, ada yang tidak. Karena sudah kita budayakan, hampir 2 tahun saya di sini, liturgi dan unsur liturgi tidak boleh terganggu. Asa betul-betul ibadah kita itu membawa kita ke sorga. Jadi konsultasihon ma. Asa unang adong na so pas masuk di dalam ibadah. Tapi semua bisa mungkin sebelum dan sesudah ibadah. Na paduahon, adong do seminar naposo bulung yang bekerja sama berkolaborasi dengan Dewan Diakoni tentang kesehatan mental. I do tahe, Amang Tongari? Tanggal piga do tahe? Hah? Sudah nantoari kan? Nah, laho hami nantoari di mamboan retreat kebaktian Padang Parguru Malua, ndang pola huboto nantoari, ala ndang dison hami. Ini juga bisa dilanjutkan, Amang Inang, di hari-hari mendatang. Na mardomu tu angka remaja naposo, ya, marilah kita perhatikan secara serius. Anggo hita on angka naung matua on, ya, menopanglah setiap kegiatan kita, baik pareon ama, angka ina, lansia, harus adalah menyentuh bahagian tusi, terlebih-lebih di orientasi pelayanan kita tahun ini. Taparsaulihon ma hata ni Debata, turpuk jamita di Minggu paopathon dung Trinitatis sadari on, i ma di surat ni si Paulus tu si Pilemon, ayat 4 sahat tu ayat 7. Ndang pola hudok bindu sada, asa laos paingothon, ala sabindu do on. Jadi tumagon do dohonon surat ni si Pilemon ayat on. Mengingatkan kita bahwa kitab ini hanya satu dan tersingkat. Ayat 4 sahat ro di ayat 7. Songon on ma hatana disi. Na mandok mauliate do ahu tu Debatangku tongtong, marningot ho di angka tangiangku. Ai hubege do holong ni roham dohot haporseaonmu di Tuhan Jesus, dohot maradophon saluhut angka na badia. Anggiat ma mampangkorhon hasaoron ni haporseaonmi, laho mananda nasa na denggan na di bagasan hamu maradophon Kristus i. Ai godang do di ahu halalas ni roha nang apul-apul, dibahen holong ni roham. Ai dipasabam ho do ate-ate ni angka na badia i, ale anggia. Ayat 7 hujaha sahali nai, amang. Ai godang do di ahu halalas ni roha nang apul-apul, dibahen holong ni roham. Ai dipasabam ho do ate-ate ni angka na badia i, ale anggia. I ma sahat ni turpuk on. Somal do dibege hamu on angka amang inang, dan semua kita saya yakin sudah biasa meninggalkan kata-kata ini. Mati ma gaja meninggalkan aha? Mati harimau meninggalkan, molo jolma mate meninggalhon aha? Aha? Ia molo pandohan on, adong mandok nama dan, ia, perbuatan. Alai belum tentu do i. Alana hea do hubege di sada di ulaon habot ni roha. Diboto hamu do tahe ulaon habot ni roha? Ia, di sada tempat duka, hea do hubege songon on tingki melayat. Didok songon on. Na burju anda ba na monding on ninna. Na burju do on. Alai ndang adong singoto ninna. Burju do. Alai ndang adong pola singoto ninna kan. Ia. Ala boi do jolma burju. Iya kan? Ada bisa orang masuk dalam kategori orang baik. Burju do i da bah. Nah. Alai ndang botoon burjuna i dia. Hanya dua ukurannya. Makanya dia dibilang baik, didok burju. Ndang iboto na mambaen na denggan. Alai mambaen na roa pe ndang iboto. Kan? Berbuah yang baik gak begitu tahu. Tidak ada. Alai mambaen na roa pe, manjahati ndang adong. Ya kan masuk kategori baik lah itu kan tuh. Iya, burju do nian bah. Nah. I ma na didok nga burju do, alai ndang adong singoton. Gitu. Jadi tabereng ma jo ate. Na burju na songon dia do, kan? Jadi molo didok songon i, na burju do nian ibana bah, na monding on. Nah, alai ndang pola adong singoton bah, inna. Itu juga harus dipertanyakan, amang inang. Ya, kebaikan yang bagaimana yang disebut seperti itu, kan gitu. Nah, alai adong do makna positif ni. Walau dia tidak pernah kelihatan berbuat baik, tapi ada nilai plus sama dia. Boi do antong burju jolma, ya, ndang adong pala berbuah marpambahenan, ya, tapi tidak berbuat jahat juga, tapi banyak nilai positif di situ. Berarti dia tidak pernah menjadi batu sandungan bagi orang lain. Toho do ndang adong boi ibaen ibana na denggan, alai ndang adong ibaen ibana na jahat, berarti hidup dia tidak pernah menjadi batu sandungan bagi orang lain. Hidupnya berjalan begitu saja. Ya kan? Idalan ibana ma songon i ngoluna. Tarsongon i ma rupani. Amang inang, hamu angka dongan na hinaholongan ni Tuhan Jesus Kristus, Raja ni huria i. Adong tolu naeng sigatanta angka amang inang, marhite surat ni si Paulus na tu si Pilemon on. I ma manaringoti taringot tu haporseaon, holong dohot parsaoran. Ditongos apostel Paulus surat on uju di hurungan dope ibana. Di penjara dope si Paulus uju i. Na tongon pajumpang dohot si Onesimus goarna. Onesimus i ma sahalak anak hatoban manang pangurupi ni si Pilemon di bagasna hian. Si Pilemon sahalak na mora, sahalak na memiliki keberadaan, molo didok na mora angka amang inang berarti seorang yang memiliki harta secara materi. Dan patronnya dia memiliki seorang budak. Sada hasangapon do i halak Romawi nang na jolo angka amang inang, patuduhon halak na maradonan dohot na sangap ketika dia telah memiliki pembantu, pangurupi. Pangurupina ma si Onesimus. Tapi Onesimus lari dari rumah Paulus, dari rumah Pilemon, karena dia melakukan sesuatu kejahatan. Manangko, itangko ma arta ni si Pilemon. Laho ma ibana mailuthon. Dan setelah dia lari dari situ, ternyata Onesimus itu bertumbuh sekalipun dia orang yang salah secara iman. Ai gabe halak na porsea situtu do ibana. Gabe halak siihuthon Kristus do Onesimus. Dan ketika dia berjumpa dengan Paulus yang sedang dalam penjara, angka amang inang, diida si Paulus ma haburjuonna i. Naung porsea di Jesus Kristus, ditongos ma surat on tu si Pilemon. Ala adong dua faktorna. Parjolo, ndang dilului si Pilemon di dia do na melakukan tindakan kejahatan on, si Onesimus. Dia tidak mencari untuk melakukan tindakan hukuman. Di situlah kelihatan bahwa Filemon itu benar-benar bertumbuh di dalam cinta kasih Tuhan. Nang pe ibana sahalak na gogo di haportibion secara patron duniawi, tetapi lebih kuat dan dia lebih kaya di dalam iman, di dalam Kristus. Ndang dilului si Onesimus i yang mencuri hartanya itu. I do umbahen ketika Paulus menyampaikan surat ini, angka amang inang, dipuji ma haporseaon ni si Pilemon i. Huingot do ho di bagasan tangiangku, tongtong hupuji Debatangku, dung hubege barita ni haporseaonmu dohot holong ni roham, ninna si Paulus di surat i tu si Pilemon. Amang inang, ndang dipatuduhon rasa dendam Pilemon terhadap Onesimus. Itu dibuktikan Paulus ketika Filemon tidak mencari di mana Onesimus itu. Na paduahon, angka amang inang, laos na mambuat surat on halak na marsala i do tu si Paulus, tu si Filemon. Onesimus sendiri yang melakukan tindakan kejahatan itu dan dialah yang membawa surat ini kepada Filemon. Tu ibana do dipasahat si Paulus surat i. Laos didokkon do, huboto do balga ni haporseaonmu. Jangkon ma ibana, jalo ma ibana. Ndang be holan sahalak anak pangurupi, alai ingkon gabe dongan saulaon, ninna Paulus tu si Filemon, angka amang inang. Hamu angka dongan sahaporseaon, adong ma piga-piga hal ingkon parrohaononta taringot tu turpuk on. Na parjolo, mengucap syukur dan berdoa. Angka amang inang, molo didok si Paulus songon i, huingot di bagasan tangiangku, tongtong hupuji Debatangku dung hubege barita ni haporseaonmu. Banyak orang, amang inang, selalu menginginkan dipuji dalam hidup ini. Banyak orang yang selalu menginginkan selalu pujian dari orang lain dari kehidupan ini. Sasintongna ndang pola sala i. Ingkon pujion do na denggan ate. Ia. Ingkon pujion do na denggan. Alai kelemahan pe di sada waktu, denggan do ndang pujion, alai lehonon penguatan. Ya, jangan hanya yang baik dipuji. Tapi di satu sisi, ketika ada kelemahan juga harus diberi. Bukan pujian, tetapi bukan makian, tapi penguatan yang harus diberi. Ro ma sahalak dakdanak rupani. Sala dakdanak i. I do. Marmeami di jabu, tor mardabuan ma galas sude sian meja i. Puar na pocah. Molo paremosi natuatua i, tor hahuonna do dakdanak i. So iboto ho do, au na jolo. Ai so galas pe so hea adong i jabu ni bapakku, hape on ipuntari ho galas, ulum on ma hupuntar, ninna kan. Ia. Adong dohonon nang pe sala dakdanak i. Madabu galas i. Ndang mungkin pujion kan, ndang mungkin dohonon, bagus. Sudah pecah gelas kita. Bagus, ninna. Annon lam puntaranna do i. Saya dipuji, berarti bagus ini, na pekerjaan bagus ini, nah, kan. Annon las dibuat sude serrek piring i, itompathon sude. Aha do dohonon tusi? Ya. Apa mau disampaikan kepada anak itu? Nga dabu sude buti. Apalagi angka hamu ina contohna kan, las parfum manarga i dabu ponsa kan. Beh. Apa mau kita bilang kepada anak itu? Ya. Ndang pujian dohonon tusi. Alai ndang simurukan. Ya. Ndang sibadaan dakdanak i. Alai aha do baenon tu ibana? Panggil. Salah kau mang tadi. Ini. Ya, sekali lagi kalau lewat, perhatikan ya. Pasti dohononna. Iya, Mak. Nah, apalagi ini, mahal ini parfum mama ini. Oh iya nya, Mak. Nah, las diboto ibana tong bahwa itu menjadi barang yang mahal. Jadi orang yang lemah pun, amang inang, harus bisa kita berikan penguatan. Ndang holan molo dipuji si Paulus, si Pilemon, angka amang inang, ala ni haporseaon. Ala ni ketekunanna, profil iman Pilemon itu yang betul-betul lurus kepada Kristus, tidak ada dalam dirinya dendam atas kesalahan-kesalahan yang dilakukan oleh Onesimus itu sendiri. Bagus kalau kita dipuji dalam perangai yang baik. Tetapi ada orang yang mungkin tidak melakukan yang kurang baik atau melakukan kejahatan. Tetapi bagi orang-orang seperti itu, amang inang, kita harus bisa melakukan dan memberikan penguatan dalam kehidupan setiap orang yang melakukan yang kurang. Dengan penguatan itu kita menyampaikan kata-kata yang bisa memotivasi hidupnya kembali dalam hidup ini. Nuaeng angka amang inang, molo dipuji si Paulus si Pilemon, hita pe barita aha ma sipujion sian ho? Barita dia ma na boi baenonta saonnari angka amang inang, na boi tarbarita sian hita? Apa yang bisa, yang layak dipuji orang bagi kita? Itu yang menjadi pergumulan kita. Asa sahat annon tu nangkin, molo mate hita, adong ma aha? Adong ma tong ingotanna. I do kan? Molo mate hita, adong ma ingoton ni jolma tong. Iya kan? Ai na burju an i da ba. Nah. Iya. Dia ma haburjuonna, tingki ngoluna huroha inna. Ah, ndang pola i paboa-boaon sude inna, godang ma inna, kan. Berarti berbuah. Begitu angka amang inang. Barita na dia ma na boi sipujion sian ho amang inang? Dari kita apa? Paulus jelas, dia memuji karena imannya yang berbuah dan bertumbuh Filemon itu. Na paduahon angka amang inang, songon dia do parsaoran paboa naung halak porsea hita di ayat 6, parsaoran na marparbue, persekutuan yang aktif. Dia do na didok angka amang inang, persekutuan yang aktif? Didok di ayat 6 nangkin songon on. Anggiat ma marparbue haporseaonmu, dung ditanda ho saluhut na denggan na di bagasan hita mandapothon Kristus, ninna di ayat 6 i. Lapatanna molo tung tatanda parngoluon na denggan di bagasan Kristus angka amang inang, persekutuan kita juga ingkon boi dihilala halak. Harus bisa dirasakan orang lain. I do umbahen hudok angka amang inang, kehadiran orang Kristen itu, kehadiranta harus yang memberi makna. Unang songon on hajongjongan ni halak Kristen. Kepribadian do on, ini menyangkut kepribadian. Adong dua sisi. Dihalomohon halak hita molo ro tu sada persekutuan. Na paduahon, boha? Hamu jo hosanna i. Songon na bagak-bagak do nian bajumu. Te, marrara. Ai rara simbol ni Roh Kudus do i kan? I do tahe. Nga ihapal hamu artina on sude. Piga warna tutup altar ni HKBP? Hamu jo hosanna i. Jadi nangkin huboto do, piga warna. Unang holan warna ni bajumu boto hamu kan. Ia, huboto do antong lima. Na warna Roh Kudus, i ma na merah. Jadi Tondi Porbadia do nuaeng di hamu sude huida, ala na rara. Amin. Huida ma jo annon ate. Parsaoran ni halak Kristen harus punya dampak. Sai hudok do songon on. Kehadiran kita jangan sampai begini. Adong do kehadiran on songon on dalam persekutuan. Molo ro hita, bahkan ditunggu kita akan hadir. Ah, tapainte ma bah. Jolo ro ma ibana. Gitu. Ini sudah berapa kali saya bilang nih. Alai adong do songon on. Mulai ma, mulai ma, mulai ma. Patop, unang sanga ro ibana. Nah, adong do songon i. Ada kepribadian seperti itu. Berarti apa yang terjadi? Kan itu. Jadi molo didok si Paulus songon i angka amang inang, parsaoran ni angka naung porsea i ingkon tangkas do angka amang inang dihilala halak na asing. Memiliki makna kepada yang lain. Ya, jadi i do parsaoran ni halak Kristen. Dung i na patoluhon angka amang inang, kehadiran kita harus membawa kesembuhan, apul-apul tu angka na asing i. Ayat 7 na terakhir. Ai balga do las ni rohangku dohot siapulonku siala holong ni roham, ala dipasabam ho do roha ni angka na badia. Jangan kita harus berpikir menjadi lilin besar, amang inang. Tapi jadilah kita berpikir menjadi lilin-lilin kecil. Lilin kecil itu kecil, tapi bisa, nyalanya bisa untuk menerangi kegelapan. Kehadiran kita harus bisa menjadi penyembuh dan kesembuhan bagi orang lain. Ingkon boi mangapuli. Ingkon boi botul-botul mangalehon las ni roha, metmet manang balga di tonga-tonga ni kehidupan on. Kita tidak pernah bosan-bosan, angka inang, tentang cerita Bunda Teresa. Kehadirannya, hidupnya yang penuh makna dan menjadi kesembuhan bagi orang lain. Ndang bosan hita ganup tajaha cerita ni Bunda Teresa, angka amang inang, seorang biarawati yang berkebangsaan Albania, yang berasal dari Kalkuta. Dia seorang misionaris cinta kasih yang sungguh luar biasa, yang melakukan pelayanan kemanusiaan bagi orang-orang miskin dan tak berdaya di Kalkuta. Bahkan hampir 123 negara yang pernah dilayani oleh kelompok dari misionaris ini, cinta kasih ini. Apa yang dilakukan Bunda Teresa, angka amang inang? Bukan besarnya pelayanan itu. Tapi dia orang mencari orang-orang yang sekarat di pinggir jalan. Dia mencari orang-orang yang sekarat di pinggir jalan, yang terlantarkan. Dia melayani, dia memberikan pengobatan, dia mencari bagaimana untuk memberikan pendampingan bagi orang-orang yang terpinggirkan saat itu, yang begitu sakit. Dia menjadi tokoh yang terkenal, yang sampai menerima beberapa hadiah Nobel Perdamaian tahun 1979. Angka amang inang, inilah kehadiran yang memberi makna. Orang Kristen di mana dia berada, angka amang inang, harus berbeda dengan yang lain. Harus bisa menjadi, melahirkan kegembiraan bagi orang lain. Makana jotjot tadok, angka amang inang, saat ini di dunia modern ini, na godang lomo roha ni jolma senang melihat orang lain susah. Susah melihat orang lain, molo nga songon i be kepribadian, angka amang inang, ba ipertanyahon ma hakristenonna te. Iya. Ipertanyahon ma hakristenonna. Au holan marende hita nangkin nomor sada, angka amang inang. Ya, buku ende yang menghantar kita kepada ibadah tadi, yang dari nomor 9. Iya. Sanga do sai borat andorangku. Alana molo mangendehon i, ndang boi so lungun rohangku. Ala kebetulan ende hasudungan ni bapakku i. Apalagi di ayat 3, amang inang. Huhilala ingkon martuhan, ingkon mangolu ahu di Ho. Ndang jumpang ahu be hangoluan aut unang dipatupa Ho. Sai Ho ma paradiananku, sai gok di Ho nama. Molo i hapal do ahu. Ala ada ende hasudungan ni bapakku i. Hamu adong ende hasudunganmu tahe lansia i? Tiap pribadi ingkon adong da, karena saya mengujar parguru malua, saya bilang, nanti ujian lisan saya tanya mereka. Ya, harus ingkon adong do ende hasudungan da. Iya. Ingkon adong, molo haduan matua hita, tong pasahathon hamu tu dakdanak i. Ingkon baenonmu do di nisan, di batungku haduan, ende hasudungan ninna. Tapi jarang saya lihat, berapa kali saya keliling-keliling, kalau ada meninggal di sini, ndang pola huida adong, holan ayat-ayat do. Alai molo di Toba hita, somal do i. Ende hasudungan ninna, kan, buku ende nomor on. Molo dibaen songon i, HKBP do ninna, tor inna roha. Iya, gitu. Angka amang inang, boha do ngolunta on? Sesuai dengan topik minggu kita hari ini, angka amang inang. Kasih yang menggembirakan dan menguatkan. Janganlah seperti itu. Atau mungkin kita justru sengaja, amang inang, membuat orang sakit hati. Ya. Di gebyarnya ilmu pengetahuan, amang inang, ini tidak bisa kita campur adukkan di tengah-tengah persekutuan gereja. Boi do hita mungkin ahli bahasa hukum. Boi do hita ahli bahasa filsafat. Boi do hita bahasa ahli mungkin dalam rupa rubrik pembahasaan duniawi, angka amang inang. Tapi dalam konteks kekristenan kita, amang inang, jangan kita pergunakan itu. Karena apa? Bahasa parsaoran do bahasa ni halak Kristen. Bahasa umat adalah bahasa yang bisa membangun dan menggembirakan dan menguatkan orang lain. Mari, amang inang, kita buat kehidupan kita ini. Ya. Bagaimana kita gabe pangapul ngolunta on tu angka na asing? Janganlah hidup kita menjadi batu sandungan. Kira-kira itulah kebalikannya. Boasa songon i, angka amang inang? Tolu hal na so boi tarsirang songon ondolan ni turpuk on. Haporseaon, holong ni roha, dohot parsaoran. Marisuang do haporseaon, angka amang inang, molo ndang adong holong ni roha. Marisuang do haporseaon, holong, molo so adong parsaoran na rosu di tonga-tonga ni angka na porsea. Semua, amang inang, itu bisa hambar dalam kehidupan kita. Tadok hita, angka amang inang, na porsea, ndang adong holong, ndang marguna i. Tadok hita na porsea jala adong holong, alai ndang adong parsaoran, i pe sisuada do. Mari, amang inang, iman, kasih, dan persekutuan itu adalah satu rangkaian kehidupan umat orang percaya. Dan di tengah seperti itulah kita saling bisa menguatkan dan membangun dalam kehidupan ini. Parpudi ma, ise hita on, angka amang inang, na so butuh penguatan? Ise hita on na so butuh diberikan semangat yang menggembirakan hidup dan menguatkan? Saya yakin, satu pun kita tidak ada yang tidak membutuhkan itu. Porlu do pandita dilehon kegembiraan hati, penguatan, porlu. Porlu do hamu marsada-sada saling menguatkan dan menggembirakan, porlu. Apalagi pandita da. Bese hudokkon tangiangkon hamu, sintua pe ingkon tangiangkon on do, ate. Tangi, amen. I do da, i 100 hamu mamereng hami, 100 do ingkon parrohahonon, kan? 100 ingkon alusan. Hape sada do pamangan niba, boha ma baen mangalusi, kan? Kan kira-kira begitu. Semua kita harus saling menguatkan, amang inang. Masiapulan ma hita. I ma molo hata Batak. Hamu ma mamboto ate, tambuna ate. Anak, anggo ho da bang tu surgo iba ho. Ai nga 90 piga tahe, 93? 92 ate. Nah. 90, ni. Luar biasa. Anggo lansia on, nga tu surgo i hita sude ate, amang inang da. I do, hami nama pulamu angka naposo on, ndang hamu be. Iya, mari kita amang inang. Betul-betul kita harus saling memberikan penguatan, masiapulan sada dohot na asing. Karena apa? Setiap manusia pasti menghadapi gejolak hidup. Setiap manusia pasti memiliki pergumulan tersendiri. Hita be ma mamboto pergumulanta. Saya yang tahu pergumulan saya, amanglah yang tahu pergumulan inang. Hamu ma mamboto pergumulanmu. Atik do songon ahu hamu nuaeng sude. Dasingku sai toltol toltol. Alai rohangku nuaeng, pingkiranku, so huboto be rundukna. Adong hamu songon ahu? Beban maksudna. He? I do da. Ai pandita kan torus do minimal mardasi, molo so markolar kan. Marjas. Sai hera na so adong. Aha. Ma? I do. Alai anggo hami da ba tanda-tanda do molo ama on. Molo ina boi halus ate. Molo ama adong bebanna, tor tarida do. Apalagi molo ahu, molo pas godang hian sipingkiran, tong godang boi hutamunihon bohingku. Alai molo ina boi do. Ala ni aha? Ala marbadan hamu da ba. Ba anggaran tu badan on kan hamu ma mamboto sadia sabulan kan. Molo ibaen anggaran tahunan ni keluarga saya yakin sepatu, badak. Sugari tulis hamu secara jujur, satonga na i, saparopat na i hamuna i be ndang adong di hami ama on. Kan begitu. Marilah inang, ya, sederhana saja khotbah ini. Mari kita saling memberikan, menggembirakan hati orang lain, menguatkan satu dengan yang lain. Kehadiran kita betul-betul harus menjadi penopang kita sama kita. Sude hita, kalau kita semua amang inang berjiwa seperti itu, tentu amang inang, apapun persoalan gejolak hidup yang sedang kita jalani, tentu kita memiliki semangat hidup yang baru. Mari, iman kita itu harus bertindak di dalam kasih, tapi kasih itu harus kita wujudkan juga di dalam persekutuan kita sebagai orang-orang percaya. Hadirlah sebagai orang yang membawa kegembiraan bagi orang lain, dan hadirlah pribadimu juga untuk saling menguatkan satu dengan yang lain. Marpesta ma hita pesta gotilon, ate, husinggungonku do parpudina. So tung laho rohanta pesta gotilon on angka amang inang, holan tradisi on, daong. Tapi ini sangat alkitabiah amang inang. Sasintongna bohal di bagas joro ni Debata sian mula ni mulana, mulai dari penyebutan kemah suci. Hinahanna do ahu tahe sermon na ari Selasa i. Iya. I do ate. Ahu do tu hinahanna tahe. Abe tak lupa ahu. Ahu do na ari Selasa i ate. Humulai do sungkun-sungkun. Pajojor hamu ma jo sian padan na robi sahat tu padan na imbaru. Aha ma angka goar ni inganan ni jolma, bangso mamuji Tuhan i, ningku. Apa-apa saja namanya. Alai ndang adong mangalusi tingki i. Iya. Adong mandok dolok, dolok aha do didok nuaeng? Dolok do i ningku. I do, adong do dolok martimbang di Tapanuli. Ndang goar i ningku. Gak ada yang tahu. So tung songon i do hita sude ate, so tung songon do. Makana marjahai Bibel on ma hita. Ate. Molo ndang ibaen kegiatan lomba baca Bibel ate. Iya. Baen hamu jo ningku. Aha ma goar ni inganan parsombaonon tu Tuhan i, inganan martangiang mulai padan na robi sahat tu padan na imbaru. Iya. Kebetulan ndang adong boi hinahanna manguluhi. Pajorjor ma. Na jolo na ginoaranna kemah suci i ma parlape-lapean. Disi ma nasida martangiang. Ketika umat Israel berangkat, itu belum sampai Musa naik ke Gunung Sinai, belum. Ya. Dung pe annon di dunia ni kejahudian, di Romawi adong goarna tempat i sinagoge. Alai anggo di awalna parlape-lapean do, kemah suci dalam bahasa Alkitab. Terus sampai dunia Perjanjian Baru yang disebut seperti tempat kita sekarang, eklesia atau gereja. Amang inang, dalam pesta parlape-lapean itulah diingatkan dalam Alkitab. Ingkon ingoton nasida Jahowa, denggan basa ni Jahowa na mangaramoti nasida, na mamasu-masu ngolu nasida, pangalehon ni Debata di ngolu siganup ari na mangaramoti nasida. Dan semua kehidupan itu yang kita berikan dalam bentuk syukur atas penyertaan Tuhan, digoar ma i na jolo pesta parlape-lapean manang pesta pondok daun. Alani i do unang adong hita, amang inang, gait taringot tu molo didok pesta panen di hita. Harus kita berikan dengan yang terbaik. Talehon ma i. Ia, au nga lam hudok na belakangan on. Ia, molo lomo rohanta semakin mengembangkan balga pelayanan, baen hon parrahoononta do. Ai anggo holan pelean on do harapkononta tusi, ndang mungkin i. Tiga dewan itu, amang inang, minimal harus bisa tercapai. Asa boi tapabalga angka ulaon i. Ia. Asa boi tapatupa na umbalga, mungkin bukan hanya internal, tapi mungkin juga eksternal. Na hupaboa tu Amang Agus Pakpahan nantoari. Dari HKBP Sukamaju, Palembang, naeng ro tuson punguan ama sekitar 25 orang bulan 9. Ai dao ma hamu amang, ningku. Ai songon i do amang, dari desa datang ke kota, dari kota datang ke Badaung, ai nga jalan tol amang, hatop do hami, ninna. Ai kan nga tol antong Palembang langsung Bakauheni kan. Ba toho tahe, ninna rohangku. Bulan 9 nga hulapor tu seksi ama. Asa huida hami jo amang Sudirman, ninna. Bayangkon hamu ma. Sian Sukamaju ingkon ro mamereng Sudirman on. Palembang. Ia, kan? Las do rohamu isi? Ingkon las do rohanta. Ba biar au annon sian Samosir, sahuta ni amang Nainggolan an, tu Sudirman ma jo hita, ninna. Kan? Karena kebetulan amang, link-linknya YouTube kita ini, sai godang do mangido hami molo masuk jam Minggu, kirim hamu jo amang, ninna. I so tung pikir hamu, adong do nuaeng di Kalimantan manonton hita live sian on. Artina songon on, marilah kita berikanlah yang terbaik di pesta gotilon ini. Semua adalah menopang. Bagaimana perjalanan gereja kita semakin kita tingkatkan ke depan. Pesta gotilon adalah pesta pengucapan syukur kepada Tuhan. Pesta pengucapan syukur. Di jamita partangiangan Setiabudi nantoari hudok. Adong do memang dua roh. Saya selalu mengatakan uang punya roh. Walau dia benda mati. Buktinya punya roh, dia punya kuasa mengendalikan kita. Benar enggak? Toho do, boi do hepeng mengendalikan ngolu ni jolma? Bisa. Itu ma saya katakan dalam uang itu ada roh. Alai adong dua roh na adong di hepeng. Parjolo adong do hepeng on songon on. Simpan ma au, simpan ma au, simpan ma au, inna kan? Sai disimpan ma sampe mate, harap ngikngik hepeng on. Ada uang seperti itu. Alai adong do hepeng, ai boasa sai pasoho au, buat jo tu Starbucks, inna kan? Ai boasa sai so, beta jo, buat jo au mardalani, inna. Tanikmati jo, las so inikmati ho do au, inna. Adong do hepeng songon i. Pillit hamu ma hepeng na dia do hepengmu. Eh? Pillit hamu ma na dia do. I do antong, ingkon hepeng na punya roh hidup. Uang itu harus kita yang mengendalikannya. Angka amang inang, alani do tapasahat ma tu Tuhan i. Ndang adong dalanna denggan mangkulit anggo tu Debata. Kita berikanlah yang terbaik, angka amang inang. Alana ndang piga bulan nai be, sahali-sahali na on nama ra au marjamita do ari Minggu Alasidi sebelum pesta gotilon. Marilah amang inang, kita berikanlah yang terindah, yang terbaik dalam pesta gotilon kita. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate rohanami di Ho ale Tuhan, di parsaorannami di minggunami sadari on. Nunga hujalo hami barita na uli, asa ngolunami on ale Tuhan mamboan holong dohot las ni roha dohot apul-apul tu saluhut halak, kasih yang menggembirakan dan menguatkan bagi orang lain. Di bagasan ngolunami on na gok mandalani angka hamaolon, angka parungkilon, na ingkon saling membutuhkan penguatan satu dengan yang lain. Anggiat ma hajongjongannami, hadirionnami, mangalehon hagogoon dohot apul-apul tu sude Tuhan na humaliang hami. Hajongjongannami songon halak na porsea di Ho menjadi kehadiran yang penuh makna bagi setiap orang. Ajari ma hami Tuhan marhite Tondim, asa songon si Pilemon i hami, na gok lambas ni roha, na gok holong ni roha, tung pe ingkon jumpangsa halak na patubu hamaolon, na patubu na so denggan, alai umbalga holong ni rohana ala ni haporseaon i, gabe pengampun na boi mangalehon apul-apul tu saluhut angka na badia. Songon i ma nang ngolunami Tuhan, asa sude hami masiapulan hami sama hami. Pasahat hami sude Tuhan pardalanan dohot ulaon ni huriam, angka program-program na sedang berjalan. Ale Tuhan, mangasahon Ho do hami, asa lam rarat jala lam tamba bidang harajaonmu marhite parsaoran panindangion di tonga ni huriam on. Anggiat lam tamba bilangan ni angka na porsea nang tu duru ni hurianami on. Pangke ngolunami, pangke huriam on ale Tuhan, gabe sitindangim di tonga-tonga ni portibi on. Pasu-pasu ma sude ruas ni huriam on, dakdanak na metmet, remaja, sikola minggu, naposo bulung, sahat ro di sundut lansia. Asa tongtong di bagasan dame dohot sonang ni roha Tuhan saluhutna. Molo pe adong angka na di bagasan parsahiton, pasu-pasu ma Tuhan, asa marhahipason, marhagogoon saluhut ruas ni huriam di bagasan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Marende ma hita, tapasahat peleanta. hami, o Tuhan, sai usehon dameMi, sai ampehon tanganMi, Tuhan, lehon tu hami gogoMi. Di portibi on baen ma, o Tuhan, sipajongjong hatigoran, pargogo ni mangraphon huria, patupahon na denggan. Pasupasu hami, o Tuhan, sai usehon dameMi, sai ampehon tanganMi, Tuhan, lehon tu hami gogoMi. Tatangiangkon ma peleanta. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Pasahat hami ma sian na lehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparsean hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lomo tanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami. Sai lam girgir hami mandok mauliate tu Ho. Marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala sai asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim.